wasoona oli o inei lo uloto ya Yesu uaia fa'ao la ya te au o la u le a pese via pese aleluia ole la olo wanganga oe Yesu ole fa'ao la mai ua o oli ai ole tau toto ngoa e la au lo uola ua fai nei talulo na lo fai a te au ua mua i me lele ia pese aleluia ole la olo wanganga oe Yesu ole fa'ao la mai ua o oli ai. Praise God. Ia tupu o la mai se pa ma ua toto o Yesu la male pongai o la uami yo fo pese aleluia ole la lo wanganga oe Yesu ole fa'ao la mai ua o oli ai o mea ila leo langa nei atoa le atoli olo ule ato fi elelei olo o ua mausali ia pese aleluia ole olo wanganga oe Yesu ole fa'ao la mai ua o oli ai mawalungalo vi inga tama fo yate ole fa manu mane fa ne tanga nei va engole afiafi mato yai nei va engole afiafi la uta ita inga lo aula bea ilo auta ita ilo au fa lo o malie pule o malie lo wangale mato fa tai sa mato ilungo le ala yai fo inisio lo mato ainga o bataliu mai ngā luenga nisi fo iwanga iatu haile ngata ile o whanaua o oina lele i el taliu mai ila ai inga whaftai te le malu mato whale sa mato malu ai whaftai ila utaita inga malau malu tiang na malu tia ai i mato ia vi ia lava lo sua whaloa au lavea i malau au taitai whaftai tele lau. Ia fo ya tu ya te oile vi inga whatau wa ia te imato ono lo suafa ia sol po kalame le ia fiafi. Hallelujah ngale le mai le fainga taulanga la ufanau. Mo mato loto oli maloto fia. Au wala wa fionga pa ia mo imato. Ia lo suafa Yesu whaftai. Amen. Patalo hatu la inga whatuatua. Ya. Hallelujah. Ia ainga umata i asia masani mai la tolu nei polo kalame ia tatou polo kalame tatou whaamarosia iai ia le ngata fo ilea tatou haleluia ia tatou whaasoasoa ai o lo whina ngalo mo lo manatu au wasa tatou langa afiafi fo iai
ile atua le vi ingo no lana te inga fo ile amatanga fo nei va yaso ia pa talo fa fo America Samoa I tapua inga I pe fe ngai America Samoa le ngata fo leo Hawaii manisi vaenga o America ma America atoa ile sapati ia ile ngale leo le atua if au moli mo oi moa uma itato uma ile time ia manuia le tula e yo au ona hallelujah I tonu ia vaenga o le larolangi ia fa talo fa to fo ile ainga o le loftu no I tonu o le Pentecost o le loftu no I tonu o hallelujah e to tonu America Samoa I Papua talo fa lo sunga fanga ma to te au fatu hallelujah mo le atu ia faanga mo le sauninga ia fa tasi le fa au unga le to manga le leio lo tato matai mo le tapa au oilan au tu lai e la sunga au to se le tama hallelujah ia bishop Elia tamai ni ia le tua ia le ngana leio le tua ia le pa fo ia le tua mo oil nei vaenga hallelujah ole vaenga ole afiafi ia le tua o tato ia le upole tua fo nei vaenga praise God tanga le leile atua ia te oe pa ia tu le atua mo oe praise God ia mo le nei ua anga ita wa nga ita praise God hallelujah ole se va fonga mai ta po suma valu le tusia ole tusia luar Samuel fai tau tuai nai fai upuia o fai tau ina tapital no o ia te ia mana to fia fo I o li ia te to afe mali ia to se lawe pule ia ila to o tu o to tapital no o vai to wina o le tasi le vaenga I le pule a yo apo ma le tasi le vaenga I le pule a pisai le tamaseluia le uso yo apo Malaysia na vaenga I le pule I tai le sakata wa fai ane foi le tupu I le nuu wa foi tatou te o lava faatasi ma o jo a wa fai mai le nuu etele mali watu lava a wa a fai so sola I matou la tou te le manatu mai lava ia I matou a fai foi e vai luaina le nuu le oti la tou te le manatu mai lava ia te imato a ole nei e tusa oe ma le se lau wafe o imato ole nei ele lei ona e fesoasoani ia imato ile a ai ia mana ia le vaenga e fasolo toi e se mana ia a ua o ke naisi le autau ia ole autau ale atua well organized, well prepared, well planned, and then you will be succeed. Ta pena sa unioni fua lelei o te loa tau no I se tau no unga mata ngofie ai sea o le ta pena male atua o le sa unioni male atua o le fua fatasi male atua praise God hallelujah tau ria au tau o le yeli tangata le fa'au unga o le yeli tupu fa'au wina Wana mea uma e faina te maua mea uma maile atua e taua ile taua e manu mahalo ai e mahalosi ai e loto tele ai a hapena oil ne yaso a hiti ute mwhai mga luenga hallelujah sa e yaile taua hallelujah le wa e fo ima ile fale e haelo le afiafi o le tawhai ngā taulanga fo I atu I ata marevi inga fa fo I ati ia fo pena fo I mata une yaso Yu sa matu wanga I sa e sa matu wanga I sifo plan matu wanga I salafai a me uma o polo kalame uma e mo I yai ia lo tato poto fa so mo lo tato lo faio se me alo painga se mra fa so ia to e fai lo ia to hallelujah praise God o lo o yai le ma nao mo le ma tui mo le ma falave o nga winga ia le o lo leanga lama iso se au wala alo o tato wo mar suafo Yesu Keriso o lo o tato mulu au foi hallelujah o yai le fa au unga tafe pe ale atua ele mavai maualunga se vi inga o le atua a e selmana ia ai tato wo ma le atua a praise God tape na mato wo ne fa il mato pokingi e ma mon mato malanga I savai I sala fa mato wat fale
ua uma o le siava noa o le o e alu ala mo le matou ava no le toi fo mai o tongi e mau te mo stand by I o fa tu te lo e lua fa atalia tu I o lua toi ina ma piso pa so walu I o I so walu fo te savali I o ile ofisa va no wala tu loa io mele wo ulo ina wai ya ava no e tu fa pitoa mo ngal winga le malo o kala mel malo e fai e ye va en e ye le por kala fa pena ele mo faila na fo praise God ele mo faina o so vale se tangata o ava no pe fa pe ni mo wa ele te mi alwel ta vale mai ye ta vale leo e o sa va I va pena e tu va to ana le malo ava no ia mo ana e ia va o le malo e tu o ia ava no ana e fa ye fa to a tu ua I tangata e mo faina o ele te mi le o le se va ole I mean, o le sta vale mai, o le sta vale leo, o le sta vale pale mia, ma le kapeneta, o ila ma le pale mene, ia o ila to o e ngaso le sava e fai asia singo ala to polo kalam. Ia o hava noa ia o te masa no man tuang. O ia o tolo atuloa, o watu ile, o tolo atu, o watu ile pule vaa. E lo le pule au tule ia au tangata na te pule fai ngā malanga ma ai ia ave ia ile mātou tālo sanga whatu ioe wha mole ia pe sa wape moa se avanoa wha mole mo si o mātou ainga ono nisi o polo kalame ia aleluia ia e fua ai ia le mātou malanga ai sa wai mauti whi maua sina avanoa ono mātou tuai mai ia wale ai seva no mutumu ia so le esele mana ia o tato wo mole atua ia o ni ele fa pe o e faule ava no le ai ana o fa to es wala o te lo ini ia ava no ana talo sanga pe le fa de tu mai asina ava no as tasi fa to o ia ia po fa mo te man o no le ia fa fi au ia ni ava no va pe mo le ape sina ava no ai fai na fala mai mo le matou fai ngā malanga o matou o mai ne va ausu matou mai ausu mai awaso matou o no le se me ia e fa malia tu pe mata e mafai se ava no o ina mo le matou ava no vi ia le fo ile atu o vi inga no te malo tu sila na pepa ave man tongi ole o le matou ta vale e alu ai o tongi sau o ka ia matou o mai fia o vi ia le liima a solo nisi o por kalame ia fa taila o tatalo le aingole atu o so ta inga le o tato tatalo ele ngata ino tatalo atu mo oe tatalo adel siuso mo le sto fini tato tatalo mo ainga taso e kasi tamu fu e ta unia wo se lima pe toru pe fa pe luo e va ai e luo pe ngata fa ilangi masani na luo fa pe na fa pe o se talo fa o tu fini e tamu tau talo fa lo uso wa mai o e pe tau ta o tu le ngole fa fi au masana tilo ia fa mvia le talo ai mo vai fi au na tamata talo mo vai fi au soli apeno fa te o ele nei por kalam o ti tau nu tu wila ile vai aso le no wa sai tu wila ile vai aso tu le jo soli no wa sai tu wila o tangata mai America o tato por kalam e ai mai nu ele ngata tato por kalam masa tu libale soli o tangata le kale sia la le oftuno sa o mai e ta fa mai fa ya sa ta mai o la to ai io mo ato o va to la to me alo fa ya biso sole ai vi ele to ai to la no fo mai ia mata itele se lo fa mi alo fa poi te ya aver fatti vi ele sole es el mana io le tau wa ta pena le tau wa sa uni le tau the war is ready to fight aya eselman na yo me yelf au unga le tu eselman na yo ma ole va ai fa manu yanga le tu le yo le tu ile no no yo fa manu yanga it's sound tato til ia le what to feel taua wala fa sana tau mo o Israel but Israel le fa tu ai itai le fa tu ai usai e ma na ia le afo le fa poto yo matuato o tele se au tau e vai le au tau o tele le uo mai aya le uo tolu va enga ia uo vai ia le au
fa mai tapi ta o te alu fo imha u fa tasi ma o to ioe wa o ina le tupu ile mea na tupu haleluya ile mea na tupu ya te ia ona wale alu le taua ia ua nofo le fale le na tupu i fa lave ya te ia ma fuai ona fia alu ya ona la ma futa ma le teine le ho patsepa sel mana yo me tupu ya o inai o neia o inai tai au fa mai le tupu o te alu ai fa mai no le ai tavita ne ai au o ina pale taua pe tele le fasio taua so le si va enga o fela o ina te va ia tu e fa pena io fa mole o le e fa tali ua tusa oe ma le se fulu wafe o matou ni eo o ka ua tusa oe matou ni mautio ua tusa oe ma se fulu wafe o tangata fa muli le lei e sele mana i aisia tu umea uma i lea tua haleluya e fa manuia ma i lea tua le walu le taua le ua oe anga i le taua ia fa ipoe o fa ona fai atu lea praise God ona fai atu lea o le tupu ia te ilatou o le mea le lei ia te outou o te fai lea ona tu lea o le tupu i le itu o le faitoa ua o atu le nuu uma i au taitoa se lau ma taitoa afe tu le tupu le faitoa si i mailona lima sau le vaenga i oapo sau le vaenga apisai sau ma le vaenga le sa katale au i tai si i atu le lima le tupu vi ia le ali o ma fa manu yanga ti loso se mea i ai fa manu yanga le atua ele vale ai se alanga o le mea lai ai le atua o le fina ngalo o le atua o le manu malo le o mea uma o le mea i le atua a fa i te mo mia le manu malo i taimi fa lave ai mi i tato inga o lau sol fa i me fa lave e mono mia le manu malo i le aso atoa ma taimi fa tau va ala watu e fa tau ai o so ane se peti o so ala uta vale po se ma o sia o ia ma o sia sole e matua le fia lista ngata e sau eva ai e fa longo ile nga o le tua haleluya e ma o sia fo se ta vale se ia te o pena ma o sia fo se ta vale se sia o au e sola io e ale o ma o sia la uta vale eva ai ia no wainga e ai maua le to afi mali e sele mana io le au tau falangolango ile tova ile mana o le tupueo ai fa mai le ai e te no for wa tusa oe male se fulu afe o fita o le anga ia tu tau ai fa e mato te mo miel so soan ia o le alongo lava ia o el tupu masani tupu lang arasang tau e tau la noa mai fo ilan au tau e se o tangata wa o ina o tangata haleluya e falongo ina le tupu o lato loto le oli ma le fia fatino ina o mea umala o fai atu le tupu ia yoapo ma apisai ma itai o fa pe atu ia o to wanga malui le tau le o Absaloma ona o o falongo ile no uma ina o fai atu le tupu ia li uma le upu ia Absaloma wa watu le nu ile bao e fafta ya Israel ona taua ile o le taua ile vao matua o Efraima wa ole nu la wa ma e tau lo le tala tu atato watu atato o tangata le tu po le fa masino nga fa pe ma tanto fa masino tau tua nama o to ia fa le ia io ele mana ia se talo fa fish compound ia le li praise God ia po ama oi ia po wa manu ia lo ia lo savar ia lo foi alanga ia su tato po kalame hallelujah ole fish compound ia po wa po manuia oi po o ia se
po e tempe a le ala nga ya tu fish compound nga itiu tu faiva nga ta fa la na a inga ye foi te ngata o so fa sala le o so man ia mawala to ala tai fish compound e o so mai le tala o so mai le tala o so mai le fa pa ua o so mai le tala le tanga tai man nei ya lo ma tau ile tu ma nei o tanga tai tu uma ile tu praise God tala fish compound fia tele talo fia tele olona ainga praise God hallelujah aftai afis compound mo lenga winga fight on ro ainga fa manuia le tua ia pa ia tu le tua au nga winga ia fa o ainga o ele tua lo ono sa ipai praise God ia matau le la le tau le o fa mai kau kua ngama o ko apisaloma le o kanga kai e fasioki o ser bela lo yo apo esel au taula ne apisai esel bela so itai ai falo mo le tupu ta ofi mai ai sea io ona sa afiafinga ia o sa afiafinga ia o le tupu ua moli atu mauna au alofa anga ilo na atari ioi ai lango le fina ngalo leo le atua ia o tika mai titile i il tawale a o le tupu matau le fina o tile atari o le tupu o la e ua whanau mai le tamai titi o la ua mai a o le upua na tano ele ola le tamai titi lea a la e puno ua tavita ele o ka lai finaua ile atua e alu na loto ile atua na ilua ele ise ele ola ele ise ola a fina ngalo ile atua e ola a le fina ngalo ua malie lo na loto a na fai alana tala ilona nu ina ufato la le atua inga mea ua oti le tamai titi a le sa ola sa e punou le sa fa anono e ale oti a no tu ilunga e alu e ta ele e alu e tau mafa le wa fo email falsale wa sa foi la me wa sa ma futa mai oli la le tsoinga me tavita sa o walu ile atu a wale to sa ule atu ya tia o te alu ile atu ai le fo email ile atu ya tia e pule la vale atu a o no walu o le ale me filinga ile atu e fai no walu ile utantu e fai la vale me filinga ile tatu ile atu ele sa ule atu ya tia tato Samoa lo uso o falono ele to saule to ole falotanga already done ole saolotonga already done wa na fai o mea wa na fai ele atua mo o e moa ai ha hallelujah ai la se me fale tonu yati o ele to la tu le to pesole ole akele falomo io Paulo me ole fasala yati o lima to sia isai fai upa sumartasi le tala le upo le atua. E manuia le mea alu le upo le atua. E le fo i fua mai le upo le atua i ate ia. Ai fo i mai e fai alona finanga. E fo i mai male finanga alo e fai o le atua. Sa moa e fai la vale me finanga alo i e. Ai le fo i fua mai le upo le atua. A fai e fo i mai male oti. E fo i mai male manuia o mena. Ai se e lana wa oti le anga wa tale fai a. Le anga wa tale fa alongo. Aisha leanga watale ana leanga watafo vale ai a fo imenuia hallelujah o tumu bela na fa unga ya te oi ya te au ya te itato uma tato te oli mafia ai ele no ile ata imi male te ai ngol faltanga o te tala no ya te oi matauti on mele e alu ale fa bele tala tautua nama o to apisalo sole wa kale ali ile falo mo fa punga le tupu le fa aisea iloa le le tupu o le manu o lana fana ma le pelu le mavae malona ai o lana upuna ia fa peane o le ma moe tasi o le ilo e tawi i ma moe fa peano fa to le ma moe mua hallelujah ole oti o tamai titilen whanau mea patsepa. Ai le whanau solo mo lua,
ua oti a manono. O le mamoe aia, asikama ai mamoe lona tolu. Tato wa aia ta marama, tato wa aia, la kwama le mano oki le oki ai, tala masani. O le tus pa o le man tato whalongongo, whalongongo pe ilia tai male, mamoe lana tau tala hai ta vita. E sui I mamoe fa. O le sila mamoe le. O mamoe ta vita. A ua tali tonu fo I ta vita, ele mawai le pelu morona ainga. O le taua o lo whaasanga mai na o le whaamawalalo o lo na loto. I le atua. Mo umantal noe, o wanga sala I a Iova le atua. Io e, whaamangalo la nanga sala. Le watilo I le whasi le atua e tusa ma le pelu le mai Yesu o te le isawe au mai le file muna usa ma le pelu. Whasi ala na whanau. Praise God. Fasi a inga uma ia te tato mena te tinga ai tu tono le ngā le atu aisia le anga ele isau Yesu e mai tati no fo ele Yesu io tao mai tali tinga aia le anga o le atali io tavita o hallelujah ua fai o masuli o le atu fai o matama fai o ke riso o io le sulimon a ua fai ta ua matama fai ta te ui mai tinga ma fai ta le anga o tata lia o ke riso hallelujah o pua ngā ma fai ta hallelujah praise God ma Yesu o man malo o manu malo o lo man malo to te manu malo ia le tu praise God glory ia fa au mo tato o lo ta vita e fai atu lana tala na te ilo le o mea ua ui mai le ainga o ia na alona whaama wa lalo lava I le atu e le sili atu sana tala e le aisesi ia o seisi matala lana pa wale o lona whaama wala e le whapeanga la o ka boka ido a fasioki pero besole o la usala le wakele o la usala ua le mawhai o na totongi o lona winga o lona iunga o le oti lo ua lii o Yesu na maliu ina ia bangalo au hallelujah le tatangata e tatau o na oti o kalema ngai o le pese ngā son porque le au tau a watu e atu e pe atango e buso uso le pese na o au e tatau na wha sa tauro ho a oye su e tatau o na sa oloto aya wa maliu ke riso ona oa wa alongor te malo ta vita watu tau tuana ma auto apisaloma leo ele kau sau bare kau e sau ba aulo aka ko ai ko inga kulanga ya ka ko kau ai ko wo a sau apisaloma ka kipi o ko ai fasioki o ko ka fanga o ko ngar ko kukuam factore so ele ni me fa o le papena se la ngona ya le tino ole anoa ia ole fe aule mo moli tutonu wai loa le tupu watu tupu nei mea umaila na whanau ma lona ainga la ole afionga whataunu ole atua sole ole upu ole atua ole pelu e maa ai hallelujah ole upu ole atua ole pelu maa ai le upu ole atua hallelujah praise God for mai manuia le meanga ia man ele foi fua mai la upu vi ia le atua tato fafta ia atua hallelujah walu tawa praise God glory ona fasia le ile me le nu o Israel o ona ta o falongo le nu u praise ono o atu ile le nu ile vao e fafta ia Israel ona tawa ile o le tawa ile vao matua o Efraima ona fasia lea ilea mea
o le nuu o Israel au auna tavita wa e whaalongo ele kaue i le tau ora to o lua o lua male nganga pa ia, i le lua to o lua male atua. Ali i tausili, ali i le manu, teimi tātou te to o lua i male atua, tātou whaiwhai bia male atua. Mai ole au atoa lai o mai o le onge le anga e sau mai, pero se pai tau i tipe ria le nuu atoa lai o mai. Hallelujah, whapena me whawhengai mai tātou, ali i whaumui nā, vi ia le atua aia, tātou te manu malo, hallelujah, ina ua maonaia le maftanga ma le atua, praise God, ina ua oli o tātou loto i le atua, na te whaia mercy, praise God, io le tala le tue whaafonga mai so whai tau atua, o na whasia le i lea mea o le nuu o Israel, o au ngala ia e au na tāvita, o Israel lea mui ma Absaloma. Ai mataulia o le ainga le o Utah, le i a tāvita. Tangata ngā o kangaka Jerusalema, ai le o Utah atoa. Na o tangata o mea ta ua official, o tangata tau sa ia tāvita i lea taimi, au isi vaenga, ua o ia. Hallelujah. A o le nuu atoa, ua o ia Absalom. Aia, na o se vaenga, na o Jerusalema, le me le ta umai ua. Sa o matavita. Ai sa o le mana onga awana i fasia Jerusalema ma yeise me la ngona ile a aia le tupulanga o le me yeile a aia le atua soifua. Praise God. Ia le ali, se le mana ia. Ese le matautia o le atua. Pama ua fasia Israel au ona tavita. Faya ina la o le sfapungo wa faya ina Israel. A leo atu na asina vaenga ai se alanga lai ele atua e se le mana ia e wha manatu pele ia i o le atua so se mea tātou te ia ia manu malo. Hallelujah. E lua se fulu o afe tole wa salalau solo o na tau o le taua i le whunga ele uma. Ua sili o na toa tele o nu o le nu ua oti le vao. Ie na oti le pelu i le aso e whaalongo. E alua le kaso ale la au oki inga e pe alua sele ele maya mo le fu ele ua e oki e ngare kaua le whama ua sili nga kele ka nga oki le vao ngai lo tangata na oti le pelu. Pe alua te ua kofu ila lo i se mako o yeise o ngā maunga e kuli mai fien ka ngaka pala lasi elo i lo inga o ngā maunga lea o le o ngā maunga ka whako ila lo iesa waso whangua fele le ilo feoki. O le winga na le tala lea, wa tili o na tele o e na oti i le vao, nai lo e na oti le pelu. O le pelu ala ka koe kau le pelu, vi ia le atua aia, a o tangata e oti le vai po la vea, pelu watu le solfanu hafe fa fose, ia e la vea lo ulu ise, le ulu le tangata e solfanua ise la au, ia ma oti ai, sele le fue le ua, hallelujah, isa ta e alua tangata waile masani tangata i tutonu o le me tau o isau. Ai mai fea ia bea, o le au tau a le atua soifo. Hallelujah, a whai au le atua mai tato. O ai se whaasanga tau mai. Praise God. O whetaya i Absalom ma au auna tāvita. Sa te ati Absalom mai le whaalata. O na alu lea o le whaalata i lalo o le tapeneko fele tele. Ua lave mauina lona ulu i le tapeneko. Ua tu ua o ia e va i le va o le langi ma le laulangi. Ua alu ese le whaalata sa te eti e ai o ia. Oka. Whekaui au kaui au aku mane au kaule saua. A Israel, aia, au tau tonu ale le saua i Absalom. Ai te tau ale molu o le molu o le solfanua po le whaalata a Absalom mai fea. Wa umma le poto e tau. Umma le atamai e whaatamo. Umma le lei o le vaai. A ole. Anga vaaya e vele o lo tau. Matua le ai semea. Lei loa wha mo e solfanua. O solfanua e tauna hala o sol awala. Ale uoso e lau tonga la au. Ai sea mai fea. Mai le atua wao o ili taimi oti ai Absalom. Ke loa e ke whalua i. Hallelujah.
e te whea ima tātou whea ila ili atu alo tātou wola. E oti ma le ola. Olo i a aolo tātou watua sili esi. Ara mana oi o tātou wha maula lalo. O le mana oi o tātou mai ili atua ma le loto wha maula lalo vaba yatu ili atua. Iana wha amanuanga ili ataimi ma le. Samoa matautia. O le tali o le wha maulunga. O le wha maula loina. Hallelujah. Praise God. O le nuti momoia. A o ina soo ai wha maa aleua. E wha fua se i ona nuti momoia. Moewa ai tautau. E oso umasol whanua ili awala. Ai oso arsol whanua le wha lata. Ar tangata le wala au. Hallelujah. O la ti ai sol whanua. Arsol whanua lea. Le natau whai fasioti. E whaalongo lo whapea mai ia le angeru fasioti lo. E whapea mai le angeru oti lo walaval na tilo i laulangi malunga ulu la au ma mei alu el tau. Oti lo. Arsol whagua le alu o le kape ngai oki. E fasioki. Le ilo le oso sol whanua. E le oso le awala. E ta tauna oso ai. Ai oso anga i la au kakalo ele. Kakalo ele. Maua ele. Ele la au fele o le tape ne ko le ulu o le tawaititi au wa o le ulu o le ingoe faisina fefete o le ulu o le tangata. Le mbasa mo me tausanga umai oti e le ulu o le tangata wa au ina mamafa e faimati ngā ilo na ulu mwhape mama i ate. Nia lo inga ua umana teu mo makua malosi la. Le leipe au whapele ke ua wai alu le ape nga e whaingofia ngā e selene. Ia le ua teu. Ia ua hak aise ana teu fua. O lana toi va aila ia le lau whanua i lau whanua o le ele o Samaria. Le taua i le vao Samaria. Le vao leo e wharaima le anga ia i le tau. No ainga, wa tau ta maro i le tāpene. Wa tau ma i e tangata. Ma ai mai Absaloma le tau atu. Vi ele li seta to wa ya tu ya yo apo mal bala awal tangata na alu ta u ya yo apo. Praise God. Wa ilo ele tas tangata na ya ta o to ile ya yo apo fa pe atu fa ucha na o wilo Absaloma wa tau ile ta peneko. Lo ngo wingo wa umar ka inisi upu yo apo wa uma upu. Na ka ole ka kamale na ka ole. Ia e selva tautia ele fasiotia e oesesi e te tatalo ma e tatalo na foi o tatalo ta vita io to wanga le leia Absaloma aya na wa tau ia ilo mai le atua lo tau avelvi inga ile atua sau tatalo ile atua fa manuia tangata e to te sau le atua e sau le atua lo taua. A sau vivi ile atua, sau whaane ile atua. Sau tala no ile atua whaamanu atu ile ainga, whaamanu ile uso la a o tangata le anga. Aya, whai ai oe le tatalo, ia whaamanuia, e whatalia le atua mwhaili me whina ngalo ile atua. Mata upas furu whai upas manua le luar Samuelu na lo ai fo io apo ma apisai, wha io apo, ia apisai sau whaalongo, sau whaasanga o ia Amoni. Lela u whaasanga ia Suria. Ile mata opuna le ile taua na ile Amoni ma Israel ai no foi ia Amoni ma Suria al meleanga fo ina foi Amoni le au na atavit le la fasanga yo ia fa malosi mo tau malos ia faia ele atua le me fina ngalo a fai mele atu orka ko woki le oki o le vinga na talo a fai mai atama o le unga na ia le ta pena masauni taimiu a o lowa tua na te whaamanuia ia te oe na te sila fia lo loto na te sila fia loto umalama mangaio inga tangata e fai ia le na tautia le emba tautia le tūlanga oia praise God la wata utau le tapene ko au tau sautala wa fai mai yo apo il tangata
na ta'u atu ia te ia fauta na e loa ia o le ale mea na e le fasioti ia te ia pa ui ele. Ana e whaapea po o ua ou a vatu ia te oe o tupe e se fulu ma le fusi e tasi. Ona whai atu lea o le tangata ia yo apo. E ui lava ina e fua mai o tupe afe i lo lava lima. O te le whaao o atu lo lima i le atali o le tupu. A wana poloa i le tupu ia te oe. Ma api sai ma itai. O matou whaalongo ane o whapea ia ou tou. Ne iai se tasi e mao i le taule ele au Absalom. E se le maa ngai o le kangaka alu le kau. Ia ono o le ita a. O le ita o le tangata a. A o le oti a ia o le oti mai le atua. O le maa moe a ia e te tau ona. O le maa moe a ia. Tasi lea maa moe e hioe. Praise God. E te tau na oti tono le a inga aisia. Anga o le atua na te sila fia loto umala. O lana alu lena alua i kasuri lena fasioti ia amanono aisola. Na o mea leanga na fafanga i ele a inga o lona tina. Fia ntangata o whaalongolongo alu a inga o ta mape alu a inga o tina. Awangi e ke hai. Awa. Pe te ua e latu a va e ni tala leanga. Ioi. E lupa mea e fai. O mea o iai. Hallelujah. O tala na e fai. A fasi oe kui lunga mai makabiki. O mai makabiki. Pe au i fio lango fole a ingot. Mea whaapea sa manu anu ai tātou lei loa se mea tātou te lei loa le fionga le atua tātou te pongi sa. Na tātou pongi sa wha solo a toa i lava le au o mai le malama. O mai le ola. E ala i ai e suke riso. Hallelujah. Praise God. Le alo le atua. Tau tia ala ta ala solo. Fagule soto. Le wala to ga o le fa uma fa suma lo. Se fo ile fa alongo atangata ava ile esele le tautua matavela tautua matalilo no fotua mai o le tautua fai pea ile te fa alongo atangata ia na fa alongo fa mai mako fa alongo anga e o ke ko ngia oi ben ale mana o le ia plabe o le ta mo halu lo ia fatino ai le mana o yo apo e blame le tangata le ai e tu mati e ale fa amasinonga ale atu ele sola i se tangata. Hallelujah. E tu mati e ale fa amasinonga o mga ongare yo apo ia lafia ma vai melena fa ele fino salome le nalo ia rotia e siva ai lafi ku salome a salome le sekia a koa kuale mele le kipingo le ulu le o le seki a koa io tala o upu o le ngai o inga o le siva o le altu inga se o le altu inga mingoi se ina ia aru ese ai mafofo ngortu pua ia le praise God. Ai lei la vale atu. Glory. Ia le praise God. Ia o vai meu tup. Te le meu tup. Te le fa fitau. Hallelujah. A ole atua o ia na te la bea e mea umala. Ia fo i le atua le vi inga ia fo i le atua le fa manu ma le fa aneta. Praise God. Ia. Hallelujah. Ia lisi to inga upu e ta wai se fe au mana ia fo ne. E sola le ami o le anga. Ai tuli loa ina lava. Fair me ke sola ai, fair me ke fai wei ai, fair me ke kami ai, fair me ke style ai. Ai tuli loa ina lava.
ia le fe awale to nei afiafi ma tato ia ile nga yoi mai ole nganga pa ia fa mo ia le to ia te la fa ngata mai ile me mai e mai se kupe pa kule ai la ngo fa alo mai fa ke ia psalo ba o ke ia yo a sele se ele oska ka fa abal bale mo fa alo mo ale lo to telefo e falta la tato tua salute ready to fight attack io ngai bawangan me fa ngai fica fa ngai fica fa kala ba atale wa attack ya attack nga fa bale tu pa ailo natali awana ipa yesis ia le tu ia ia le aya ole oti aya ole oti mai le tu ia le ngale le tu ia pa ia le tu le ia fiafa mu le tu mo o le uso le tu fine au tatu el faso haleluya ia ile ngale le yo le tu talo mai mo fainga malanga lo sa ta pena fainga malanga mo sala fai ia ia la va se temi ono nei anga ia tu ia fo fuanga fa to mato malanga to male ma bishop elia tamai ia male ainga mafuta o le word of new life ia le ngata fo ile ole hallelujah praise God o Pentecostal le of to no ni so fo fuanga wale fa ngai ingo ngal venga le tu mana onga fa molo ainga tatalo ma ia ile anga le o le tu sau le ala le mano le toto le tamai mamo ia anga le tu foi ia te o ia fa sau ngara aingo le tu sa molo wa tu no le aingo le tu le aingo le fa to fa manuia le tu to God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Right.